Te hás gorí mor Rohingya báiyain, yiántu ekkán video link éçe, iín buzíbolla kucíc goró. Ar itará hoódde, añára Kubaing Ócukkuang, añárar dec, yián Mogor dec, yiánor mazé nofaillé Hamaskonda asé, añárar hókumot ówa foribó. Toi héçe mazé ziín néki Arkanor unnoti soildán lóti loiyóre ehón ges aigér petrol, Arkanor dase ziín néki doulot ókkol asé, doulot híinor híssa añáráttu faiyóre baade asé añárár matáte soli zaa foribó. Añára yíanolla ittar militari loiyóre ki larái nogorír, kélaiyóre baade asé maramari dile more de étolla. Añára dhailokor uore asé, ham yíanor asé hál gorí felaibólla kucíc gorír de. Ita aró húciyari diyé de ki, tuáñra zodi agor asé PDF boni, Bormar asé NUG loiyóre, fúbon goríyóre zodi Arkanor zobinot zodi kodom mara de óite gile, baade héçe zaiyóre zodi maincóre zulum goró de óite gile, maincóttu zodi foicá horí zodi tuló de óite gile, héçe zaga ba zaga añárar manúic asé en hoór báite. Dóriyóre dase séñsi felaiyum en hoór. Yá muk hoçé felaibá onora. Eçé de hotá bicí hoiyé, edún hotá hoóñtte tuliyóre ar NUG hoóde ibáre bec cetthá gorí felaiyé. Itar hotár mazé. Tará hoódde Bormár mazé ki goródde NUG hoóde ibáye. Militari zeçé asé, héçe zaiyóre militari gáñthi ókkolot hámela nogorér. Toi héndilla rum uggwá erar mazé plas gorédde hín ham néki? Ar hátiyar loiyóre, hátiyar sára maincóre baade asé, hókumote jañs usain loiyóre baade asé, iskulla maiya, mastonni tastonni bon gorí loi zargói baade asé, tará gorédde hín ham néki? Héen hoódde Miyan Lainga bicí gom, héen hoódde uwá Miyan Laingar bolo deháiye. Hoódde Miyan Laingattú ki pawar asé hoi fare né, untú Raciyar dase kakore buzí cókore foijjonto loi aiccé uwá. Caina foijjonto loi aiccé. Aníyore dase ite hon dómki der deikkó né? Bormar militari loiyóre dase, uggwá óiyore dase, ítara thaimor uore thaim fas gorí, ítara kiba kéladde. Kéla ibáre dase onora buzí kiyá nofaror? Te íte aró tuáñrare esániya dehá diyé, zodi PDF midf gólai boniyóre zodi eçé giya goródde óite gile Mondu Busidongor koum dase tákibo ná? Ar íte arekkán esáni dehá diyé, hoóde Mondu Busidongor mazé hoóde, ziín manúic asé, híinoré hoóde covid biyaram óiye de, añára militari aniyóre dase dabai maraiyí. Yáni Arkanor mazé dase íte hoitó sádde hondilla militari gáñthi loiyóre baade dase, añárar gáñthi loiyóre dase, moómikká, baade añárar gún añára dase, mamala Hásanor sáte hál goríbolla saáidde. Eçé dase tuáñra Arkanoré borbad dibolla, RSO hoódde tonzim íba. Baade eçé góliyóre zodi honó kessú goródde óite gile Moge bordac nogoríbo. Mog bagi, Mog dhahait ókkole yó dase ki nogoríbo, bordac nogoríbo, yían dase harkis honíkkare tarár miçir mazé dase ezazot diya nozaibó. E miçi yíanor mazé góliyóre mone hoódde héndilla gorí faribá bóli tháron néki, beci húciyari di hoór hotá. Te keén lage? Háwar uore góndi urattún aró peti keli koumoré dase dur. Zodi tuáñrattú zodi kessú táke de óite gile koumolla goríyore dehó na. Aij foijjonto onorár dase hodún fotó wagaira góndir uore habos dekídde, lekin hákikot hoódde yían de dase onorár aij foijjonto dehá nozar. Thaime thaime kene PDF loiyóre baade dase, NUG loiyóre dase gom óiye, baade dase Bormar hálotor uore saiyóre dase statement niyalaiyóre dase Bormar decóitta kóolo, Bormaye onoráre decóitta mane né? Rohingya koum hoóde ibáre dase decóitta mane né? Te iín buzíbolla kucíc goró. Aijja onorá goródde hórkot, cíyanagiri, yían Moge dóri felaiyóba. Rohingya yé de dase guzorer social mediar mazé, itará engoror, engoror, siyon siyon bútore bútore bíriyore eni loiyóre dase ziyán ham gorór. Toi ekku fúañti, tuáñrar fúañti NUG re foijjonto dase setthá gorí giyé de. Itar hotár mazé beci point asé, beci hotá hoiyé. Mui de ento hokkán tulí loi homódde, itar ek ek hotát mazé halamoijjár hoi itar hotá asé, point asé. Buzíbolla kucíc goró. Hé zaga yíanottú to aijjó foijjonto góli de no faro. Héndilla alamot dehá zar. Ar mumkin kodom foijjonto de asé di no faribá en hoddé ítara. Zaga banai no faitté, háwar uore hawos loiyóre sulasuli goillé yían hákikot no, yían koumor hók endilla gorí aiyé de no. Héçe bútore zaga banai faijjó né tuáñra? Banaiyé de nojuwannúnor les tani tani. Aij foijjonto onoráre de asé Mog Bormáttu de asé onorá hók loi faribá en thaijjó de néki? Military Min Aung Hlaing ze hól, NUG r e hól, NUG ibá aiccé hontú en hoilé NLD ttú. Tái tái baade de asé Mog bagir loi eré hát milaito saibá, tái tái NUG loi, tái tái military loi. Bana hodún nine October lóti nojuwan uçíyore de asé yían mozbutor sáte tíaiyé de, yíanolla bóli nize tíai no faillé, ar hodún tíaiyé de híinoré zaiyóre de asé endilla.